Belum kelihatan ke mama. Dua mama. Kehapus sama mama. Oke guys, udah landed guys. Tanggapnya kalau lepas ini. Mama sekali dua. Mantap. Pokoknya tarikannya mantap. Proses menurunkan barang ke kapal. Kapal guys, akan kita gunakan kapal SMK. Ini pertama kalinya kami akan mengikuti kapal ini. Biasanya kami menggunakan kapal yang lain. Mudah-mudahan sesuai target guys. Doakan guys. Inilah proses prepare pancing, persiapan untuk mancing. Woi, enggak ada yang bawa anu kah? Apa? Apa? Yang pengikat sini. Apa aja yang perlu dipersiapkan ini? Leader sudah Ada ya? ada. Ini kekuatan berapa? Anu nih, Sam. Berapa LBS itu loh? Harus itu LBS berapa? Apa? Kiri itu. Apa pakai? Bagaimana dengan kapalnya nih, Saudara Andi? Awas ya minyak. Kapal bagus. Panjang hampir 1 kilo. Mana panjang sama yang di Oh, bawah? yang panjang itu. Panjang itu. Aduh. Nah, Apa? Kita buat. Iya. Belum. Nah, inilah tim Masih sholat Jumat orang, sholat Jumat. yang akan menaklukkan spot jigging. Nah, guys. Lagi mancingnya di Pak. Berapa jam ini, Kapten? 2 jam ya. Sekarang tigo ya. Di sana efektifnya jigging atau dasar? Mantap. Jigging bisa guys. Jadi teman-teman, pokoknya jangan sampai videonya di skip karena pasti bakal seru hari ini guys. Dengan kapten yang berpengalaman
Oke guys, kita sudah sampai di daerah spot dan kita akan mulai pemancingan. Sementara persiapan. Ayo. Ayo kita apa nih dasar ini? Dasar dong. I've been painting every face I know. Every color pleasing to the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going. Yeah, you better know where you're going. Jerit. Wah, mau jerit guys. Dasar itu. Wih, mantap. Ditunggu aja pancing. Double strike. Buka tanggo itu biar mudah dihalangi. Iya, triple strike. Kayaknya lepas. Kayaknya lepas. Kok nggak ada yang melawan? Hai, Nona. I know nah. Hai, di. Lepas ya. Nggak ada yang melawan. Oh, capek sebenarnya. Nggak tahu kalau capek. Mama Woi, mama. tarikannya mama. Ngeri masih. Cincang aja. Kau belum mengalah kah? Ya, ada mama. Besar ini. Jarangmu lo pendek segitu lengkungannya. 1 kiloan lah. Lengkungannya itu. Satu kiloan sama banunya. Sama batunya. Belum kelihatan ke mama. Dua. Dua mama. Kehapus semua mama. Oke guys, udah landed guys. Tangkapnya kalau lepas ini. Mama sekali 2. Mantap. Pokoknya tarikannya mantap. Mama Pele. sekali tarik 2. Ikan apa ini?
ngalah ke kapal lain. Enggak apa-apa, sudah balik lagi. Belum kalau begitu, kalau masih bisa digulung begitu. Strike guys, strike. Masih Tapi agak kayaknya tinggi. kecil. Tapi kalau main betul-betul enggak mau digulung, itu dia. Itu naik. Wah, kayak nyangkut. Oh, besar itu. Besar itu. Oh, lepas kah? Empat kali. Kayaknya tambah. Landed lagi 2. Apa itu? Barakuda kah? 2 kali strike. Itu juga. Double. Barakuda. Wah, guys. apa sudah itu? Iya. Mantap. Sebelah kok kemana? Pancing.